Dee Rendez-vous gëtt grouss geschriwwen, war um Studentefoire um Kierchbierg. Mär waren dëst Joer erëm op Foire de l'étudiant um Kierchbierg fir eis iwwert eis Zukunft z'informéieren. Mär hu puer Schüler gefrot wat si sech vun der Foire erwaarden. Vun der Foire de l'étudiant erwaarden ech mer méi Saachen ze fannen déi mech interesséieren wéi lescht Joer, wat d'Konscht ugeet am Allgemengen, well dat war lescht Joer zimlech schwaach vertrueden. De trouver une formation adéquate à ma formation actuelle. Là je suis en lycée en terminale S en France et je regarde s'il y a pas une école qui peut m'intéresser en rapport avec l'ingénierie ou les sciences. Op jidder Fall genuch Informatioune kréien, well ech jo elo d'Première maachen an direkt no der Première elo kann am Fong ufänke mam Studium an net nach ee Joer muss doheem bleiwen, well ech keng Anung hu wou ech wëll higoen. An ech hoffen, datt ech hei genuch Berodung kréien an och genuch Informatiounen, déi mer weiderhëllefen. Kënnt Dir Iech enker kuerz virstellen a soe wat Är Aufgab ass? Moien, ma ech sinn de Busy vum CIGL, vum Centre Information Jeunes, a mir informéiere jonk Leit am grousse Ganzen. Fir dëst Joer, fir d'Foire de l'étudiant, hu mer en Internetsite kreéiert, op deem hu mer all d'Informatioune gesammelt, déi et gëtt par rapport zu deenen Exposanten, déi hei sinn, fir datt jonk Leit am Viraus, respektiv den Dag selwer kënne soen, ech interesséiere mech fir Marketing, ech géif gär an England goen oder ech géif gäre Bio an Däitschland maachen, datt se an deem Moment kënne soen, dat do an dat do interesséiert mech, ech selektionéieren dat an da kënne se sech e Plang ausdrécken, speziell op dat, wat si wëlle fanne vun Informatiounen. Mir sinn d'ALEP. ALEP steet fir Association Luxembourgeoise des Étudiants en Psychologie a mir sinn 1998 gegrënnt ginn. Sinn also Member vun der ACEL, dat heescht also, datt mer e Lëtzebuerger Studentecercle sinn a mir sinn am Fong geholl, mir representéiere Psychologiestudenten, déi entweder hei zu Lëtzebuerg studéieren oder lëtzebuergesch Studenten, déi am Ausland Psychologie studéieren. De Mudam huet eis och häerzlech empfaangen. Mir hunn e Stand hei zesumme mam Mudam a mir sinn op der Foire de l'étudiant fir de Leit déi verschidde Beruffer an de Muséeë virzestellen an dëst wier ebe ganz speziell déi Beruffer an der Regie, Produktioun, dat heescht déi Leit déi d'Ausstellungen organiséieren, opriiten a sou weider. An als kleng Aktivitéit däerf een da bei eis och selwer probéieren esou eng Installatioun ze maachen. Mir hunn eis och iwwert Oxford University informéiert. Well Oxford is one of the top five universities in the whole world. Um, it's, uh, it's a medium-sized university, but with a huge range of subjects. It's a great place for studying science. People think it's like all historical, but it's not true. It's got enormously good science facilities. Uh, Oxford sets very high standards to get in. Okay, for uh, a Luxembourgish diplôme fin d'études, you have to have a moyenne of 50 or more. Now I know that's, that's pretty tough actually. I know that's tough. Mär hunn och en Ex-LGE-Schüler getraff an hien huet eis bësse vu senger Uni gezielt. Jo, ech studéieren zu Berlin. Ech sinn op der technescher Uni. Ech studéiere Physik an dass technesch Uni huet zirka 30.000 Beschäfteger. Dat ass also eng zimmlech grouss Uni. Souwäit ech weess ass et déi zweetgréisst Uni zu Berlin an gefält mer zimmlech gutt do.